Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas o gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bibigyang pansin. Ang taong tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas o gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas o gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Waras mo't panagkitang-kitaman,
aglawlaw adu nga tao makumikong nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayong nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da tao kaano pa'y agpanunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada kaano pa'y agpanunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao kaano pa'y agpanunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka makita kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sakpaminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga into
agserbi iti Apo. Agsublita ni Jesus ay ayatan ka, tarika kay nabiyag mo maisimpan. Isublim day dida mo ayat mo, rumekta ka na agserbi iti Apo. Rumekta ka na agserbi iti Apo. Iti panagtultuloy mo nga agbibiyak, adut nagtuduma nga mapadasan, no maminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takas ta nga talaga, tibiyag dito'y daga, at dalagta umay nga pagkamalyam, ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, adat mang tulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, di ka maupay no awan ken ka, di makikita nga dati datuma, agtalag ka kuma iti kabaulang nga inted niya po Diyos kaniyang. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga sikalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunutan lata, adat mang tulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka. Problema nga saan mo akaya, problema nga saan mo akaya. Sadya'y pangukuman at dantut panagsenay, kadagiti managbasol at sangit dagapo, tadi mula imbaga ni Jesus.
sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus iwanak kayo kadagiti tao ni Jesus imangisalakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus iti tunggal aldaw iti panagbiag ko adu nga saludsud umapay panunot ko apay dumten liday panagtuog daytoy pusok jak maawatan dusa wenno panubo kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kari di Diyos si bibiyag awaning ka na sabdan na amin kasapulan ti anak
sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba. Isuti pasapulan, intay ngarud ay wanan, tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay, pamati ken ayat kapapat ka, pamati kapapat ka, isuti kang runaan, gatno sika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay, pamati kenayat kapapatkan, intay ngarud ay wanan sa limet-metan, may sanga kapsat ti inak nakita, as daw unay kinarekta na nga agserbi ti na marswa, ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na, bigla na limamiis ti pamati na, pamati kapapatkan, isuti kang runaan, gatno sika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay, pamati kenayat kapapatkan, intay ngarud ay wanan sa limet-metan, katday di kapsat nga limamiis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sa naintararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na, pamati kapapatkan, isuti kang runaan, gatno sika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay, pamati kenayat kapapatkan, intay ngarud ay wanan sa limet-metan, pamatim ay wanan sa limet-metan. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na, jak man maawatan tuyrik na,
karubos ja kamuti papana sa tinno ti ayan ko. Diyos ko, tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan. O apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay adda ka nga mangtartarabay. O apo, denggem dagiti araraw ko, di nakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo, agyaman na adda ka nga mangtartarabay. O apo, pakawanan na kadagiti nakurangan. Agyaman na ko apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Daaw asyudan sakbay anak tengak idiyada simabat ngaranyak nga isuti sinursurut ku alawat tapno makita ti pagnaan wen pudno anagmayat adu akita ti makaparasa kenda giti tumatayab niliwliwadak payat panagna kinankanta
Ilap abalitok, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may nga karnero, agsap-sapul na lang tungaruot, ken sapulan natay nadalus nga ubong. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno ang nagmayat, adu akita di makaparagsa, ken dagiti tumatayat. Niliwliwadak kayat iti panagna, kinankantanda. Wen putno ang nagmayat, adu akita di makaparagsa, ken dagiti tumatayat. Niliwliwadak payat iti panagna, kinankantanda. Kinankantanda. Ilimiket na isul suline, panbantay tiin ka matanawan, isuti kay kayat ko nga pagyanan, na isuti na kaiyanakan. When agpaisong ano agbiyahe kami, aglagto agtaltag dilugan mi, masapul na piksa ti makina, natut ti sangat nga kalsada. Ipagnaan ket dadungalik kao, gobyerno umay kayo kat tumulong, kamasulbar ti dawat mi, problema mi umayo kuma aksyonan. Dakhan at kiti panagyaman mi, opisyales nga agserserbi, adagiti adu nga sakripisyo, mangitumpal ka nagpirok iti pundo, kalsada umaket pumintas, tapnuin kami met mapatas, iagbiyahe naging awa ken nakarelax,
agrigrigat ngem adamat kiti sa kabasit panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupit taray to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlata isunga uray at pumanaw at danto tiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo kanayon nga ibagani nanangko anak ko, tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuang lagi pen to'y lugar ang nagkapuang kinaluklukok inuy uyaw ko ti Diyos Apo hunak nga wanti amuna ng parswaan na itimula tanong itakchay karabasa nagdakkel ti bunga na ngamno kitam ti puon basit na tinalayaw ko iti mangga nagpasit ti bunga na ngamno kitang tipuon na sobrat kinadakkel na kamali ti Diyos Apo ng parswaan na itimula dapat kumadjay karabasa isut imbong at mangga jay mangga kumat bunga ti karabasa at damay sa nga malem at daat jay punti mangga natin naktibunga na tuy ulok sinentro na nasilawan panunot ko nakita tilaing ti Apo dagos nga nagbabawi ak iti uyaw nga imban paga when pudno kayam niya po Diyos ti kalaingan tano kumadjay karabasa isut imbong at mangga sigurado to'y ulok binurak na
bigat gayam no maminsan, ti tao nga pilosopo. Tagaputi kinalaing mo, babawi maudin to. Ni Apo Diyos ti mapagtalkan, isukumat pagkamangan. Uray adda ti basol mo, ay ayatan nakalata. Wan pudno gayam, ni Apo Diyos ti kalaingan. Tano kumatay karabasa, isut imbung at ti mangga. Sigurado to'y ulok, binurak na. Sigurado to'y agum ko, iniris na. Silaw mo, di mo kad ipaida. O naranya kabulan, sang sangit ko indingan. Tu'y nasip nga talubong ko, ikakat silaw at tapno jak maya. Karim kanyak nakibusan, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan ni ayat, in kakat palasbangan. Un-unoy ko darasang ay ikatan. Silaw mo, di mo kad ipaida. O naranya kabulan, sang sangit ko indingan. Tu'y nasip nga talubong ko, ikakat silaw at tapno jak maya. Karim kanyak nakibusan, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan ni ayat, in kakat palasbangan. Un-unoy ko darasang ay ikatan. Knowing ka nang lipatan, karim kanyak nakibusan, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan ni ayat, in kakat palasbangan. Un-unoy ko darasang ay ikatan.
pagsanggiran kan pagkamangan no kamang ti pamilya ti mariribukan isut inka asitgan pari ko maagasan adik iti pagtaangan isu ti pagwadan pamilya di na baybayan bumangon iti parparbangon ipaayna't masapul agbirok taraon adamat tay daduma manggep na dumaduma umadayo iti pamilya tapno guminawa bannog ti ipturanda ayat dala ama itedda napintas biag ti patpat ganda kan masakbayan da isuwa di tay gundawayan ti kinaanus da hintay kiti tulungan nang runa numataangan da isudat aywanan anus dat subalitan mukamang ti pamilya ti mariribukan isut inka asitgan parikot maagasan adik iti pagtangan isuti pagwadan pamilya di na baybayan bumangon iti parparbangon ipaayna't masapul agbirok taraon isuwa di tay gundawayan ti kinaanus da intay kiti tulungan nang runa numataangan da isudat aywanan anus da subalitan bumangon day ti parparbangon ipaaydat masapul agbirok taraon ni tata. Makita kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impas net mo meten ti trabaho sak paminsan tana umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamang ibingay ti ayat iti apo
Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Sabi alid nam ko suta inpan kajanta minta awasyam siyaida siya ili ayun tuba singamat ng alid tangida sutamu ing ping syua isikat pengatses makan mo ni ing katulad ingka paun sabi paladon sepi nahabay may nangisi sa
Seskerentahan nem idi waraketan malam dinipkan mulai tulaganta paunsa vi palatol sepi nahapay may nangisi Jamaki am tasun sikan nahuli nakata dinakhan idak na ni may uwafan Kumusta aletan ngata astetun kebebayag mula safan kuma isyat saka asan tu salun at ka ay shibali mangusun sikap ang kinata na'y duwama punasan ko bangat isayang nuhama na may nangisana paunsa vi palatol sepi nahapay may nangisi pataha kumasyad inunan sisa daan nuntan tahaet asyanda inaskan jamaki am tasun sikan nahuli nakada dinakhan idak na ni may uwafan nahuli nakada dinakhan idak na ni may uwafan adu nga saludsud umapay panunot ko apay dumteng
kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa, iapot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba, punasan na amin na panagdwa-dwa. Ngamti kari di Diyos si bibiyag awaning ka na, sabdan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talat halata, at daragsak kalpasan panagsagaba. Iti kanito ti inak panagpanpanunot, kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod, panagserbi kasapulan panagtulnog. Ngamti kari ti Diyos si bibiyag awaning ka na, sabdan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak agtalag halata, at daragsak kalpasan panagsagaba. At daragsak kalpasan panagsagaba. Iti panagtultuloy mo nga agbibiyag, adut nagtuduma nga mapadasan, no maminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takasta nga talaga, tibiyag dito'y daga, at dalagta umay nga pagkamaliam, ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, adat mamtulong ken ka. Di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka, problema nga saan mo akaya. Di ka maupay no awan ken ka, di makit kita nga dati datuma, agtalag ka kuma, iti kabaalam nga inted niya po Diyos kaniyam. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen.
di ka maupay when nagtuloy ka panunutem latanga adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulok nga dunten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya dispensaren ading ko daytoy kinansyon ko daytoy kinansyon ko nagaputi karabukop ko kitaman ading ko daytoy sabah nagaduti sinapad na kasjay ading ti kaaduna partidos ko nga sumangbay ken ka kitaman ading ko daytoy bunen no asaan nakatatadem kasjay ading di katadam na daytoy pusok nga agayat ken ka kitaman ading ko daytoy lansa ipakpak mo nakalaglag kasjay ading di kalagdana daytoy pusok nga agayat ken ka kitaman ading ko daytoy bilit tumay tayap sa dilangit kaya't nan sa apan sumipit di talips mo nakasamsamit kitaman ading ko daytoy lansa ipakpak mo nakalaglag kasjay ading di kalagdana daytoy pusok nga agayat ken ka kitaman ading ko daytoy bilit tumay tayap sa dilangit kaya't nan sa apan sumipit di talips mo nakasamsamit kaya't nan sa apan sumipit di talips mo nakasamsamit